wedding, baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, ku nyan awunde, ca dhiëth ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndë yïku gäm yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn bï ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndë yïku gäm yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn bï ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Wek cä ke leec, cä ke ɣɛn piny kɔ̈k, because ɣɛn cie MC, luɔi aba jat than, Nhialic kënë week, may God bless you. Ku families kuɔn cä ke waan. Kënë abï gɛ̈t, acï bï cɔl MC. Aiwa. Junub Adit is the owner of the, is it event here? Hii ni muhimu sana. Akuɔt Cau Nyuɔɔn. Bï bɛ̈n tuɔ̈k ëtënë, ku we bɛ̈n mɔ̈ɔ̈th ë cin ke bɛ thiëër. Akuɔt, welcome to this. Cïn piöön acä bï a thɔn wuɔt gɔ̈ɔ̈r aliep. Yen ë tiŋ wut aŋɔdït, I mean, tiŋ wut aŋaac kɔ̈u woi. Kë bï rɔt looi before kën kuɛi wek, ë kanitha yen ka buk cɔɔl, këric ëbën aye lieu thok në wɛ̈t ë Nhialic. So, na nɔŋ raan ŋuɛ̈ɛ̈ndan dɔ̈ tënë, ke yïn cuk recognize, ye jɔ wël yiëc, ye evangelist, ke yïn bäär ba lɔ̈ŋ bï tääu. Raan ŋuɛ̈ɛ̈ndan tɔ̈ tënë, ke yïn bäär ba lɔ̈ŋ bï tääu. Buk luɔida jak gɔl. Na nɔŋ raan ŋuan ke bɔ̈, bï lɔ̈ŋ bï tääu. Tiŋ wut aŋaac, ba lɔ̈ŋ bï tääu. Raan thiin wut aŋaac, ba lɔ̈ŋ bï tääu. Walɛɛc acie yen ë wël juëc. Në ëmɛn, okay, kë raan ba cɔɔl, ee raan ë paanden, ba thiɛɛi, bï bɛ̈n, bï gam, wɛ̈t athiɛɛi, raan ë paanden Akuɔt, yen kë ba cɔɔl. jɔ nyuc piny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin ke Bɛ̈nydït, akuɔi man piɛŋkë ɛn, just give me 1 minute, ban kuɔn thok jam ku bäk, I know tën acï tëde jam ë tëde pan. Ku kë thiin ba kɔn lueel, bäk ë piŋ. Ɛn cɔl Ajaŋ Manyɔŋ Gak, ɛn ë muɔny Awulian Payaath, yen ë ke tëdï kan kën. Ɛn ë wël ɛn Awɔu, ɛn ë wël ɛn Awɔu, Awɔu Madiŋ Arɔŋ Adöör. Akɔn ë ca wä nyuɔɔn, acuku thiaak ke wo ye wun ë cɔl Awulian. Ku ka cuku lɔi, ku cuku lɔi bï a tiŋda. Ke cɔl pïïr, ee ya kënë ŋɛn, lakin ënɔŋ tiŋ ye kuat ye bɛ̈n lɔi të cïn bɛ̈n dhiën, të cïn bɛ̈n wut. Akuɔɔt acuku bɛ̈n lɔi bɛ̈n cïn bɛ̈n wut, akë woi Awulian. Yen, ke woi nyïïr ke Juet, ke woi nyïïr ke Juet Mathɔndït. Miɛt piɔ̈u adït ënɔŋ week arëët. Wär kɔ̈k cïn ke we thiaak thïn, ku nyïïr tɔ̈ kënë wook ke woi wut Awulian. Piɛŋkë ɛn man, piɛŋkë ɛn piny. Just give me 1 minute, please. We cak lɔ. Kënë yen ke ya kë piɛth ënɔŋ tiŋ cï thiaak, yen ke ya kërë dhuëëŋ, man cï wo mat ëtënë. Lɔɔr ënɔŋ tiŋ ë diɛɛr thïn, lɔɔr ë wajic. Wo acïn dhiëëth ŋuan December. Ku ka buk bɛ̈n jɔ bɛ̈n loor tënë ke wo wut Awulian, ee ke cɔl lɛɛc buk Nhialic man gam lɛɛc, ke cï piɛth cuk receive a bundle of joy. Yen ka buk bɛ̈n celebrate. Kë buk lueel, miɛt piɔ̈uda dït apɛi dït. Piɛŋ thiɛɛk wok kɔn ë ca wä nyuɔɔn. Aa thiaŋ ke kɔc juëc ke wɔ lëu ke wɔ ya wut Awulian. Na tëde dɛn tɔ̈ wä thïn, na buk yök ku në cɛn, ku wɔ miɛt piɔ̈th arëët. Ë my good friend yen Akuɔt. Ë my good friend, ku ke tiŋ ë wan man. Madiŋ ajiël kööl wan tënë date 5, na jiël ë Nairobi tënë, yen ë wun mɛt. Ë dït tɔ̈ kënë wok tënë. Ke yen acï nïn ke ai bɛ̈n buɔt thok, go jäl, ku jɔ gäm position kënë, ye lël wok jɔ ŋuɔt ku lok lɔn kënë lɔn. Ku ka daai wok, ku ke piɔ̈nde ke loi ku tënë wodhie. Yen, we cak loor bäk pol kaar kën. Ku rɛ̈ɛ̈r tënë ke wo wɛ̈t akɛcken ke Madiŋ. I'm sorry, but rin kun kuc ke we kɔc rɛ̈ɛ̈r Akuɔt, we cak lor arëët, wan mit piɔ̈u wek. Anëŋ nyïïr ke Juet Mathɔndït tɔ̈ ke dhiau kuɔt tënë. Ku wo nɛŋ $200, cuku cï wo ke dɔm cïn ku duaal. $200, cuku gäm ke ku duaal. Të cït tënë cie ya tëde jam ke man, maybe ke luelku, tɛ̈dë cï lɔ wën nïm kë tiɛt ke yen lɔɔr bäk diɛɛr apiɛth. Yen we bï pol ku we lääu, we cuk luɔr ë ɣöl yic tën rin ke Nhialic. Shukran. Ya, ee yen wɔ cï leec, we cï bï jäl, we bï wël thii ku lueel kënë cï ya kï jak kë nyan diɔ̈ɔ̈r, so we cï bï bɛ̈n jäl, we bï rin ku na ba kï lueel, ku ba take over. So, kɔc ba kë thiin bï lueel. Wek kɔc ëbɛ̈n, we cak leec, an cɔl Bol Dau, Bol Dan Tɔrap. Amuɔi wël lɛn Payaath. So, an wël in, so, cïn këdït buk bɛ luel, Ajaŋ acï kë wɛ̈t thöl thɛɛr. So, we jɔ bɛ yök, sister. Aja County. South Sudan oyee! Youth oyee! An cä jam kë ba lɛ̈k wek, wën kë ba lɛ̈k wek. Dɔ̈ɔ̈r nhial wën raan ëbën, we ya muk piɔ̈ɔ̈th, mɛt wek. Kë ka ba lueel, ee rinkia, ka ba lueel, ku an cä jam apɛi. Rinkia, an cä Joseph. Wɛ̈ɛ̈tkä, wek kɔc cï bɛ̈n ë köölë. So köölë ë Thanksgiving Akuɔt. So Akuɔt, mabruk alek. Ya, ku kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n wek cä ke looi. Ayaŋ Biɛt, ku jɔl a group cä kënë, Athɔ̈ɔ̈dït, ë cä ke recognize ëbɛ̈n, wek kɔc cï bɛ̈n. So lon abï la tueŋ. I think feel aya bɔ̈. MC Waro. Kë wok Abiaar cɔɔl, Abiaar ë Diamond. So nyan Diamond, yen ka be bɛ̈n bï lieu thok, ku pɛ̈n abuk ke jäl bï cɔɔl one by one. Ŋɛɛt ë position de. Today we will perform because ë kööl ë miɛt piɔ̈u. Ku miɛt piɔ̈u ë panan ke kɔc cɔl miɛt piɔ̈u. So a Beyonce, Abiaar, nyan Athɔ̈ɔ̈c Diamond, come on the stage. Sawa, sawa, sawa. Hii light imetuumiza sana. Itabidi ukabae ngapi? Tatu, eh? 12K. So, I'm happy for you, Akuɔt, because ee kë cɔl miɛt piɔ̈u, because yïn raan të cït ba dhuk, ke miɛt piɔ̈u aye bɛ̈n. So raan ë cɔl Akuɔt, ee my friend, ba dhoi cï raan kuc yen. So ke kë ca bɛ̈n man thiɔ̈kë, ee kë panan en ka ba looi. So raan kääc tënë, an ee cɔl Abiɛr Ajuk Deŋ, an nyan Jiɛn Adhɛ̈ɛ̈r, ku an ee thiak kɔn ŋoot wundït. So kënë atɔ̈ ya, dït aŋoot English. Miss Blessing nyan Agut Mamer nyan Deu Tulung, The Kissing Promotion, Ajak Guɔ̈m Promotion. Miss Beyonce, Abiɛr Agut Mamer. Cï be kec. Ya, wagwan, wagwan. Where are you, my niggas? I gonna say this, I'm a woman of my own self. I don't fear. Hey, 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 hey. Wepo, wepo, wepo. Haya. Asanteni sana. Niwashukuru neighbors wetu wanakaa na sisi. Nabonga lugha leo, leo, leo. Yen we caka muɔ̈th. What I wanna say is, yen ke ya Roma Limyan Panyang. I want to recognize. Aiwa, ku jɔl a raan ye cɔl Boma, ku yïn ba Bom, Yuai ya, ku yïn ba Yuai, Ciem Athok, yïn ba Ciem Thok, Mani yo, piny acäŋ nhiɛɛr. She's the MC of the day, she's on the stage. We cuk recognize, kɔc na kɛn kë la pol, we cuk recognize. Na cak pol ke Nhialic kenë week. Na kɔc ake cɔɔr en ëbën, akɔɔr ba diɛɛr ku bɛ̈i kerou, ba ke yiën DJ. Diɛɛr kerou, na ye dïït du 4 minutes, ke dïït dɛ̈ŋ acï bï bɛ bɛ̈n. Abï ya tääu tök ku tem kɔ̈u, okay? Diɛɛr kerou, diɛɛr kerou, na ye raan cï dïït de guɔ piɔ̈ɔ̈th, de ka cɔk cä dïït. I was so grateful to God. So kënë buk lueel an, Nhialic ka buk yɔ̈ɔ̈k thank you. Kë wai paan Athɔ̈c Akuɔt, athiɛɛn atɔ̈ kenë yïn ëköölë, abï tɔ̈ kenë yïn nhiäk, ku abï tɔ̈ kenë yïn forever. Ku na raan paan nhial ku piny, cïn kun ka ka pïïr ke diäk, ku na ke ku la bɛ̈ny tënë nhiäk, ke mänhëden ka bï wɔ Nhialic bɛ bï leec. në yïn. Hey, thank you. Yïn ca leec. Ya, Akuɔt anɔŋ paan, panɛden, paan yï man, I think abɛ̈n ke panɛden, yï tuŋ Matɛŋ atɔ̈ tënë ke nyan nɛn Akuɔt. So yï tuŋ yï bï bɛ̈n. Yï tuŋ. So we are waiting for you, my sister. We are celebrating, right? Yes, so Merry Christmas and Happy New Year. I think we did well. An cï puɔ̈u miɛt, miɛt puɔ̈u dït arëët. Cï bï nyan nyan kääc, kë cïn yic tek pial guɔ̈p. That day, na cï pan akïm ke ye. Ku atiɛɛt tïŋ an cï ku lööny piny acin. And the other day, ɣok buk bɛ̈n tɛ̈n buk baby shower, buk bɛ̈n luɔi celebrate. But it was unfortunately, but aca ke ba kään ku ba kɛ̈n kɛ̈n. Rin miɛt puɔ̈u, okay? Ɛn ë man ëna Akuɔl, ɛn ë cɔl Itum Matengel. Hello. Are we together? Yeah, so, prayer squad. Actually, we are ready, and that's why we are here today. Nyïïr thii, ku diäär thii, ku wɛ̈t ë mɛ̈thkiɛ̈, wek abɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ke nɔm muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho. So, acïn këdït ba looi, acïn këdït ba lueel, ee lɔn ë buk jal jam nyin, buk jal diɛɛr apath, buk jal kuc apath, buk jal tiɛɛu apath, rin ke Nhialic. Thank you. Thank you, Malem Chule. Yeah, I think Akuɔl lɔ pan acï rɔt juëc. Still okay. Raan bï bɛ̈n ee nyin Gɔ̈k. Gɔ̈k community, yen ka bï bɛ̈n. So raan Gɔ̈k jai bɛ̈n. Dhaman da la. Gɔ̈k community, yïn ca bï cɔɔl yic. Amuɔɔr. Juɔ̈ɔ̈r bï ye jam ye, kë na ye juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k në kuɔɔr kuany, ayï kë na cuk lueel wɔ thok ke, pan ayï bï kënë kɔ̈k ma kuany ku kɔ̈k na la de lɔɔr abï lɔɔr thiaak. Kërë ŋic nyar wäär en. Juɔ̈ɔ̈r bï ye jam ye, kë na ye juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k në kuɔɔr kuany, ayï kë na cuk lueel wɔ thok. Pan ayï bï kënë kɔ̈k ma kuany ku kɔ̈k na la de lɔɔr abï lɔɔr thiaak. Kërë ŋic nyar wäär en. Wɔ ka ye der lɔn en, ayï ŋa wɔ mac bï rɔt wa, ku jɔl a gany wɛ̈ɛ̈r ke wun Payeka. Wɔ der lɔn en juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k. Cɔl ayï Daniel yï bul ye, yï bul yï guɔ̈p yï nyanda yï wäl yï wɛ̈ɛ̈r ke Bor, bul adiɛɛr ë bul dɛn yï juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k. Ku cï thɔ̈n, na liu nyin bï ke maca miɔ̈c wei, ku kai nɔm tueŋ de pan Bor. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, aya luel Akuɔt, nhiëër ɛn abï a luel na cie këdït kën ya wɛ̈ɛ̈r thïn. So nyin bän jam athiinë, ee nyin paan ë Juɔ̈ɔ̈r Gɔ̈k. Ɛn riɛɛr awäny nhial Panyaŋ, ɛn ë tiŋ paan Thuny, Thuny diäär, wa Thuny tiɔp, ke diäär tiŋ. Ɛn tiŋ Kɔn Makuac, Akuɔt, paan Athɔ̈ɔ̈c, kenë Juɔ̈ɔ̈r Gɔ̈k, akën kan puɔ̈k, ku ka ye Bor County. Athiɛɛida abï kuany cök, ku yïn bï kuat paan ë Tuï, ka bï ya cɔl paan Akuɔt Awulian cä winy ë tik. Nhialic kenë yïn, na thiɛɛi ë tök kenë yïn. Yani ëmɛn ka cï bɛ bɛ̈n lɔŋ tɛ̈n acï thök, pana, DJ Bola, we bɛ̈n wën Gäräŋ Akec, ba kɔc bɛ̈n entertain. DJ. Abaca tɛ̈n Madiŋ Arɔk Matibos. Mama. kënë, ku na raan kɔɔr ëbɛ̈n yen adäŋ yen ka Akuɔt kënë, yen akɔɔr raan ëbɛ̈n en. Yen ë piɛŋ ŋuan guɔ lɛ̈k abä them, I was busy, ka cï bɛ̈n, ë them bä bɛ̈n, ënë can bɛ̈n ëkööl kënë. Ke shukran be kathir, ku Nhialic, amɛnda abï mɔ̈k wook, abï tɔ thɛɛr. Abï bɛ lɛ̈k thiin dɛ̈ bɛ ŋuɔt ku lɔc, mïth kɔ̈k bɛ bɛ̈n cök ciëën, ku bï bɛ ŋuɔt ku bɛ döŋ thiin cï kënë, cï kë cï lɔc ëkööl kënë, ku bɛ nyɔk lɔc yen. Yen acï këdït bäŋ ye thïn apɛi dï bɔ̈, acï kuɔ̈c tɛ̈n ku wun ku waa ku jɔŋ yen ajïk. Sorry, sorry, sorry. Acï nɔm maar en cï kɔc puɔ̈u miɛt apɛi, ku yen raan cï puɔ̈u miɛt, aye rin guɔ̈p puɔ̈th ënɔm. Ee yen kë yen raan cɔl Nyikol Cäŋ, ke rin kï, ana dïn ë Padaŋ, ku ade nyan ë Padaŋ ë also. Ke rin kï, na rin kë kanitha cɔl Nyikol Cäŋ, ke rin kï, thank you, shukran lakum. Thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. We cak muɔ̈th arëët, we liɛm ke bäk röt päl piny mana can awuɔɔc cï dït, ɛn cï bï gääu. Ɛn an cɔl Ayak Yak, an Nyaŋ Acök, kuan cï thiaak Nyaruɔ̈n Palual pan cït Amerika. Nyin ka cän tënë, ee nyin Nyaluɛɛr, mɛ̈th ee kën Akuɔt. You know, Papa. Cause you got more time. Anyway, if you want, check it, check it out, mama, if you got a big piece. All I share, you got a big piece. When you twist, God, don't take like a pop. Watching like a parakat. I call your boy. Hey, Nyajerem, come on, Jerem. If I were MC Jam, then I get there, so. Nyajerem, tell me, okay, bang the beyond, no matter what is in the deep beyond the man, go beyond the way and I can't think no that. Nyajerem, yeah. Nyajerem, yeah. Hey, Palka, Benyama. Nyajerem, yeah. Nyajerem, yeah. Hey, Palka, Benyama. Nyajerem, yeah. Nyajerem, yeah. Bang the beyond, yeah. No matter what is in the deep beyond the man, go beyond the way and I can't think no that. Nyajerem, yeah. Nyajerem, yeah. Hey, Palka, Benyama. Nyajerem, yeah. Nyajerem, yeah. Hey, Palka, Benyama. Nyajerem, yeah. I will never let you go. I will never let you go. DJ. Ani ka karaŋ corona, ë cak muɔ̈th arëët. Ë luel alɛ, na wɛ̈ɛ̈r cï kɔɔr raan ë Baibul yic cieŋ ke cieŋ na bï wɛ̈ɛ̈r rɔt ja thïn, kɔc aa röt man, ba ye naŋ tök tök, kë na moc rɔt, kë kënë rɔt ya lar në Facebook, ke jɔ lɔ në Kërtho power. Yïn ye ke lueel ë la yïn Facebook yic, awär thöl, yïn page kɔ̈k piny, gam, ka wɔ cï piɔ̈ɔ̈th jäl të nɔŋ yïn. Yïn kuɔn nɔm yïn kuɔn nɔm yïn. Raan abï cï dɔm bɛ̈n, raan corona. Jane Ingram, Juɔ̈r Jula Bayo. Jël apandi jam. Hey, make some noise for us, oh. Acïn yen diäär cï käk yï thïn ë cïn Junub Sudan. Pan Muɔnyjäŋ. Ee, yen wacä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ya, tënë raan kuc ɛn, an cɔl Ajak, Ajak Mayuɔl. An nyan Apada, Ajak an Apada. Apada an Latin, an nyan Ŋɔŋ Lual ya, Ajak an Ŋɔŋ Lual ya. Yen, acïn dï ba kueen alë, abï jam, abï nyan ba dï ba cɔɔl. Wala ke bï bɛ̈n man Akuɔt, Akuɔt, yen ë nyan pandi, Akuɔt thiinë, mɛn nyan Ŋɔɔk, nyan pandi, ya Akuɔt Akuɔt. Ëkööl, ëkööl, nyan piɔ̈n awäth ë cïn a cï piɔ̈n mit. Ku wään ye bï cä wään Akuɔt akë tënë dït piath. Wo mïth apɛi, Akuɔt, ë panɛn wun kënë aka nyin panɛn Akuɔt. Bï yɛn, acï jam bï yɛn aba gam nyan paan, nyan paan. Yɛn ë bok de, lakin nyan paan atɔ̈ ëbɛ̈n, bɛ̈n jam, ku ba dït dït ku jɔɔk ɛn. Bï yɛn, kan ke yïn ë welcome. Nyan paan. Shukran, shukran. Wek cä ke leec arëët. Wek cï piɔ̈u miɛt arëët. Yɛn jam ke yɛn nyan Ajuɔ. Ku yïn, ye yïn Akuɔt, yïn ë nyan, nyan kai. Ke yɛn jam, jam nyan, jam ke yɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Abuk kuak akter, akter, yïn nɔm bɛ mïth. Rin ke Yecu. Wek cä ke leec arëët, wek cï bɛ̈n tënë wedhie. Shukran, shukran. Acïn kë dït ba lueel taban. Alɛɛc ë ba nɔŋ Nhialic, wek diäär wek cä ke leec wedhie. Yɛn ë nyan Ajuba, yɛn ë cɔl ë Sunday John Mijang. Yɛn ë former minister of social welfare, ca Eastern Nile. Wek cä ke leec wedhie, ku kë cï döŋ cï, aba gäm nyan kai, bï lui wasel, yan de yen acan ë tiŋ ë wan ma. You welcome. Ee yen cä lëk nyan paan raan. Ee yen dï yen. Nyan ya, nyan cï bï lëu. Alec ke dhoŋ awek pan Bor, mɔ̈u cïn thïn. Noma Production, producer Dadi. Yen, raan ba gam bï wek kaŋ muɔ̈th ë panan cath ke ɛn, ku ka ja bɛ̈n. So, an cath ka panan kebir, ku ë mɔny töny. Yen, abuk muɔ̈th wak wut pan acɔl Madiŋ Bor. Dïnden cï tak bɛ̈n pan acɔl Madiŋ Bor, bɛ̈n we puɔ̈ny, yen bɛ̈n we kaŋ muɔ̈th ku ba ja bɛ̈n. Panan Marɛŋ Marɛŋ, you are highly welcome. Bye bye, bye mɔc, kudun puɔth yïn ke muɔ̈th. We are cä muɔ̈th ëbɛ̈n. Yen kë ye Muɔnyjäŋ nhiaar ë dhiën meth, ku ke meth en cï dhiëëth. Ɛn cï cɔɔl, lakin ɛn cï puɔ̈u miɛt wën cï meth dhiëëth, ken cï ya bɛ̈n, ba bï tɔ̈ puɔ̈u miɛt. Yen acï luel ke wak tök, ku kueen thoŋ yeku guɔɔth yic, ke yen wak tök, ba thiëëth ë wak Twic East, ba cɔl DJ Love Song, ku bï a lok aya. DJ. Nyan Nyankai Apuɔl, yïn cä leec röt. Ku jɔl a pan Bor, ca lun piɔ̈u ke cï kek looi ë ke path. Yïn ku jɔl a mandu Nhialic bï we thiëëc. We wut Madiŋ Bor, ana kac tɛ̈n rin na, ana naar jɔŋ Akuɔl. Ku na naar my blessing, na naar ca yiëk Akuɔl ku jɔl a family de. Yen, ani puɔ̈u miɛt. Kuat cɔl Madiŋ Bor aa kɔc luk apath, aa lui nhial. Ana nhiam Bor ku dɔm thok Jɔŋlei bɛ̈n aguɔ Tuic aa kɔc path arëët. Acïn Bor lëu bä kuɛɛn wei ku pan aa kɔc path. Yen an bï la tueŋ ke mïth, acïn dɛ buk looi. Aluɛl panda kërin gäm muɔny, kërin gäm muɔny, wäthɛɛr wäär. Pak Mabuɔr kërin gäm muɔny, kërin gäm muɔny, wäthɛɛr wäär. Nhom cäk. Diɛt ma nyaar, diɛt ma dac, ca kuɛɛn këdït cï luak, thɔn wun awan, bï kac ni. Ku yɛn dɔ̈ŋ Maluɛl thɔn wun awan, dhɔk cie muɔny. Ku yɛn dɔ̈ŋ awan thɔn wun Maluɛl ba cie muɔny. Wun tuŋ la gɔm gɔm, këdït ayɛc lɛn. Nhom cäk! Nhom cäk! Nhom cäk! Bye bye. Sabah al-khair. Good morning. Because this have a start people, no man ero giere ya yote. Yeah. Okay, ya na chiru jam apɛ. Because piny acuɔl, mit adhiau bai, mɛn akuɔr adhiau, de man cuk bɛn nyaai ke bɛ̈ɛ̈r apɛ, but de aka ten ke cök. Yan de raan kuc ɛn, an cɔl Acol, Acol Kueer, an nyan Apadaŋ, ku an tiŋ Apadaŋ. Ya, ke ka däŋ de kööl cït kënë, akuɔr an tiŋ rɛ̈ɛ̈r piny ë raan ëbɛ̈n, acï raan ë guil ë kënë ke ŋɛk, kënë ke ŋɛk, yani raan ë man ëbɛ̈n ë raan de ëbɛ̈n. Cï tïŋ? Nyaluɛɛth ë mäth Nyaluɛɛth, ku Nyaluɛɛth ë nyanda. Kë yen wän, cïn bɛ̈ny piny ë Nasara de min cïn ke wook, ku nyak de wook cɔɔl, ku gël nyan mäth cï bɛ̈n. So, ade salawat looi paande, buk lɔ looi caar, ku ke raan niu ë Nasara. Goku lɔ. Anyway, jiɛɛm dɛn ë jiɛɛm ɛn, ë raan ke jam apɛi, ku acïn dɛn ë cak ku be beric ku beric, because në yïn raan, në yïn raan ëbɛ̈n në ye nhiaar, ke yïn ë mɛnh adhuɛ̈ŋ. Taban, Muɔnyjäŋ në wok yic, wok tɛ̈k yic apɛi. Because aluel kënë ke an ë Bor, aluel kënë an ë Nuɛɛr, an ë ŋö, Barkadhal, aluel kënë an ë Apadaŋ. Because wok Jiëŋ tiɛɛl adïtda. Lakin tiɛɛl acä buɔt bɛ̈n tɛ̈n bei wok thook. Because ë raan ëbɛ̈n, ënë looi raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r ke yen. Cäk tïŋ, ɣɔn acï bɛ̈n ku bian bɛ̈n ë story de. Taban, aku kɔn ŋic ku ajam, ke Acol go lë, wallahi, yɛn ɛn cɛn, akïn bɛ dhïc nyan thiin dïn manë, alɔ 9 years, go lë cï mushkila. Nhialic, nyuc Nhialic, acie baai ke ŋic. Wään cï monyde bɛ̈n, ku yum mɛnhde, gokï piɔ̈u bɛ̈n miɛt apɛi dït agök, ku lɛ̈k akuɔt. Aluel kɔc cï mat ë yïn ka, kɔc paan Aruc cï mat ë yïn kakë, ë kɔc de piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r. Mɛnhdu abï dhiëëth, ku abï cin thok, cäk tïŋ man ka cï dhiëëth aköl cït aköl kënë. Because yïn ë raan de cïn, tïn dak ë pïïr, bï lë yen man, Nhialic cän be miɔɔc, a yen acïn kë bɛ lueel, no. Dï lui give up. Ku lui raan ke ciëën, cï ya raan kääc ë wek nhïïm aya. Ku liep ke ciëën aya. Because aya, lë run yup aya nɔm 7 years, wënde nɔm 7 years, kan bɛ luɔp cök. Ku acï lui give up, ku liep ëbɛ̈n. Because amic Nhialic cï raan ŋic en. Cäk tïŋ, Nhialic ke yïn miɔɔc ë wei cï ŋic. Ku akuɔt ë yɛn piɔ̈u rɛ̈ɛ̈r ke raan ëbɛ̈n, ka cïn ë yen nyande ë göl, akɔɔr bä ŋic kɔc kuɔ, ë cɔl mɛnh nya, mɛnh nya. En ke ya baai, kuen ke tueŋ, kuen ke cin. Yïn ë tik, ka yïn dhiëth ë mɛnh nya, ke make sure, ku panduɔ̈n kënë acïn ë dɔ̈ɔ̈r. Mɛnh nya de dɔ̈ɔ̈r baai bei. Mɛnh nya, en ka duk man waak yic. Mɛnh nya, en ke paan man kuɔ̈ɔ̈t yic. Cïn dhiëth ë nyar ë raan, cï piɔ̈u tɔŋ, cï a raan dït agök. Arɔŋ Malith. baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndë yïku gam yïn ke ca lɛ̈k, yïn duku lɛc yïn bï ciɛ̈t. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p, ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndë yïku gam yïn ke ca lɛ̈k, yïn duku lɛc yïn bï ciɛ̈t. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p, ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p.